lenpak ki sa pandemik COVID-19 i annan lo lanplwa, dimoun ki pe perdi travay, GOP i serten size ki Departman Lanplwa in koz lo la dan en konferans lapres ki'n fer ozordi. Pour konmanse, Direkter Zeneral pour Labour Migration i koz lo sa sitiyasyon kot sa de lotel, Constance e Filia e Lemuria, in bezwen anploy travayer Morisyen. Nou ti revwar prosedir GOP an Fevriye sa lannen e nou'n fer tou bann laplikasyon pour travayer etranze pas atraver Departman Lanplwa. Sa i avek le bi pour ki nou met plis lanfaz lo promosyon lanplwa pour Seselwa an premye, avan ki okenn konsiderasyon pour travayer etranze. E ki nou'n vwar, se bokou bann demann ki'n vini apre sa, sorti kot bann gran letablisman touristik e osi bann lezot biznes dan diferan lezot sekter, nou'n plito pe pous zot pour promouvwar, pour pibliy zot bann pos atraver medya. E Constance Lemuria avek Filia osi pa'n en leksepsyon. So, nou'n annan bann advert ki'n pase an mwan Mars, kot le de lotel in pibliy bann vacancy e in annan sa kolaborasyon avek Departman Lanplwa, Mahé, Praslin, pour plas dimoun. E mon ti a kontan fer sorti ki in annan bann rekritman ki'n arive e i still pe kontinyen sa legzersis. E i en legzersis osi ki nou vwar kot la i annan sa analiz ki bezwen ganny fer lo demann ki zot pe met devan e kalifikasyon e skill ki sa bann dimoun ki'n anrezistre ki pe rod lanplwa pour kapab match zot avek sa bann louvraz. So, sa i en legzersis ki nou'n konmanse avek sa nouvo stratezi lanplwa e nou pou kontinyen avek. E antretan ki nou vwar, nou annan bann biznes ki prezan avek le devlopman ki pe arive dan lekonomi, ki zot pe bezwen prezan azir dan en fason pli vitman, pli imedyat pour zot reponn demann zot loperasyon. So, legzanp la ki nou'n vwar avek Constance Filia e Lemuria, kot zot in apros Departman Lanplwa pour met zot konsern devan, kot zot annan demann kliyan e zot napa ase travayer pour delivre. So, dan en fason kot zot pe le rezoud sa sitiyasyon dan en fason pli irzan e imedya, zot in vin avek en demann pour fer vini travayer etranze sorti dan brans Moris. E prezan la, sa demann in ganny gete dan fason ki nou kapab ed sa biznes pour zot kapab delivre sa servis la dan limedya, me osi nou travay avek zot pour zot kapab kontinyelman ranpli sa bann pos ki zot annan. So, laprouvasyon ti ganny donnen an Me, le 25 Me, pour zot, an prensip, zot ti'n fer en demann pour 112 pos pour en maksimonm peryod 3 mwan. Me selman, apre ki zot osi, zot in revwar zot bann demann, zot in fer vini zis 82 travayer. Donk, dan sa 82 travayer, nou annan nou 51 kote Filia e 31 Lemuria Praslin. So, se sa en pti pe sa diskisyon ki'n deroule, ki'n ariv, ki'n anmenn nou ver sa laprouvasyon ki'n ganny donnen. E mon le fer sorti ki sa i en keksoz ki Departman Lanplwa i pa pran li alalezer. Sa lotel, sa bann lotel i bezwen vini avek bann laprev, e zot bezwen kapab osi zistifye zot demann avan ki en tel desizyon i ganny pran pour kapab agree ver sa konpromi, si nou le. E sa ki mon le osi fer sorti, se ki Departman Lanplwa in pran an konsiderasyon de fakter prensipal. Premyerman, lefet ki sa i en keksoz tanporer, so pour 2 mwan selman, e osi lefet ki sa bann travayer zot deza anploye avek en brans laba Moris, so zot pou bezwen retournen pour zot al repran zot lanplwa dan sa lotel kot zot anploye orizinalman. Alors, se sa ki'n anmenn nou pour kapab konmsi dir, be oke, nou pou kapab asiste sa biznes, me selman nou lobzektif prensipal se fer sir ki sa bann pozisyon permanan ki zot annan, sa i kontinyelman ganny mete a la dispozisyon Seselwa ki annan sa skill e kalifikasyon pour zot kapab antre dan sa bann pos permanan. Legzersis ki nou fer apartir le 14 Me, nou'n vwar ki i annan 745 active job seekers ki nou pe travay avek an se moman. Dimoun ki pe aktyelman rod en lanplwa, e sa i konpri 580 lo Mahé e nou annan nou en konponan 165 pour Praslin. Alors, nou pe vwar pour dir ki atraver sa kanpanny ki nou pe anmennen, kot nou pe travay ek sa bann biznes pour advertise zot pozisyon, pour follow up lo sa bann interview e get outcome, nou pe kapab vwar bann rezilta kot plasman pe arive e sa bann sif pe redwir. Alors la, pour sa konponan ki reste, pour sa 580, Nou prezan bezwen vwar ankor la sa analiz kot ki zot annan konman skill e kalifikasyon, e ki kote sa bann demann pe sorti, akoz nou pe vwar pour dir demann pour louvraz la in ogmante, nou ti anrezistre preski 3000 apartir 14 Me, e i across bann diferan sekter dan lekonomi. Mazorite i sorti dan konstriksyon, byensir, kot nou annan sa mankman, me apre nou annan en konponan dan tourism, e apre nou annan bann lezot lendistri parey manufacturing osi. Alors, nou pe vwar pour dir ki sa nouvo stratezi ki nou'n anmennen avek sa revizyon dan GOP framework, i pe anmenn rezilta. Nou pe trouve dimoun pe antre dan lanplwa. E la prezan i vin en matter osi pour zot reste dan lanplwa. Apard sa group ki vin kot nou pour anrezistre as job seekers, nou konnen ki annan en kategori ki zot direkteman, zot al market zot lekor, zot refer zot CV zot menm e zot rod zot lanplwa. Si nou pou dir lo sa group ki nou, nou refer, nou pou konnen ki dat nou'n plas zot, dat zot dan interview, dat nou plas zot, e nou pou ganny feedback from sa HR, si zot in tenir dan sa lanplwa oubyen si zot in sorti dan sa lanplwa. Normalman, nou monitoring, nou follow up, i ale 3 mwan onwards, akoz nou bezwen provide feedback nou osi sa legzersis ki nou pe fer. Parey ou konnen, tou minister i mars lo en bidze. So, si nou rod bidze pour nou rod plis mendev, pour asiste dimoun antre dan lanplwa, nou osi nou bezwen dir ki nou'n achieve e konbyen dimoun nou'n recruit. So, baze lo nou bidze ki nou annan, i en legzersis ki nou fer kontinyelman pour plas dimoun, anmenmtan fer follow up lo zot. Now, lo kote rezon akoz zot pa pe tenir lanplwa. I pa nouvo pour nou, nou konnen ki bokou konplent i annan deor, kot serten heads of department, nou pe dir sef ki ansarz serten departman, kekfwa zot annan issue latitid, konportman, oubyen i annan kot nou tande nou dir etranze pa konpran Seselwa, oubyen Seselwa pa pe konpran sa etranze. Nou annan sa bann konplent ki vini. E bokou sa bann konplent i vin atraver medya sosyal. E nou sistenm raporte i kler. I vre, kekfwa mwan mon pou pick sa up lo medya sosyal, e zournalis pou call mwan pou demann mwan feedback lo la. Mon pou dir ou ki zistans nou ete, si vre nou'n take on board sa konplent, e si vre nou'n take on board, nou pou dir ou si in etabli ki vre, dan sa lotel, oubyen dan sa departman, oubyen dan sa landrwa travay, vre i annan en problenm ek sa etranze anver travayer Seselwa. Bann konplent, zis pour met dan konteks ki nou gannyen lately la, kot Seselwa i dir ou, ler i ti fer interview, i ti fer interview pour serten kondisyon travay, serten kalite travay, in aksepte the offer, in antre dan sa lanplwa. E ler in konmans travay, i trouve pour dir louvraz la i an plis ki i ti ganny dir, saler i pli mwens ki i ti'n ganny dir, oubyen kantite erdtan travay i bokou plis ki i ti'n ganny dir. Se, ler ou get tou sa la, i bann enteraksyon, i bann diskisyon ki'n pase ant sa travayer ek sa HR during interview, apre, ler in konmans travay, keksoz in diferan. So, ki nou, nou ankouraze Minister Lanplwa? I vre ou kapab konplent, me at the end of the day, i en issue HR, travayer dan loperasyon sa biznes. Si vre ou pe ganny abize, oubyen en kondisyon lanplwa pe ganny kase, en lofans pe ganny fer, nou pou dir ou, either ou fer ou case kot lanplwa, oubyen nou, nou pou investigate, nou pou dir, nou pou etabli si vre ou pe ganny viktimize, ou pe ganny harass atraver sa etranze anver ou. Ou konpran? E nou recently, fransman dir ou, e sa bann konplent ki zot dir in antre, ki pe ganny dir in antre depi last year ki nou'n fer, i annan bokou sitiasyon kot nou'n investigate serten case, in etabli ki vre ti annan serten viktimizasyon, i annan ki'n etabli vre ti annan serten labi, e ki nou'n donn premye warning, dezyenm warning. I annan lenstans, si nou koz lo lotel Coral Strand last year, kot pa ti pe pey travayer an retar, nou'n prosekite, in ganny en konviksyon devan lakour. Si nou pou koz lo bann travayer ki al interview, zanmen zot ganny feedback. I annan HR ki nou'n call in, i annan laplikasyon GOP ki'n ganny met lo hold, zis akoz feedback pa'n ankor donn en dimoun ki'n apply en louvraz. Konpran? E menm PS, minis a zot nivo, bann GM ki nou ganny konplent kont zot, zot ganny call in, zot ganny met to task, e zot GOP si pe renew, i ganny met en limit letan 6 mwan pour zot kapab rektifye sa bann issue, sa bann konplent nou pe ganny kont zot. Lefe ki nou'n war sa bann konplent pe kontinyen ogmante. Okay? In the past we've tried, nou'n seye met lanfaz e promouvwar ki bann HR, zot ganny zot lekor byen well versed dan lalwa lanplwa. Nou'n sey intend pour entrodwir en diploma pour HR, oubyen Labour Studies, nou'n sey envit bann lakonpannyen pour envit zot HR pour join the course, me nou'n ganny vreman limited partisipasyon. Nou annan nou en HR forum, kot laplipar bann HR ki attend i bann HR from tourism establishment, kot nou toultan nou annan sa forum, nou recap ki lalwa i dir. Nou reget bann case by case, bann konstrent ki bann HR i gannyen. So, most of the time ki bann HR i dir nou, se ki zot kapab pe pran en desizyon, me zot desizyon i ganny overrule par sa ki par lao zot. Okay, this is what comes out many times. Nou, nou anvi protez, safeguard nou travayer Seselwa as much as is possible. Nou pa anvi annan sa bann labi from travayer etranze ek travayer Seselwa. E lalwa i la pour protez ou drwa konman en travayer. Me selman si i pa ganny raporte dan right channel, dan fason apropriye, i pa vreman rezoud problenm. En legzanp, in the past we've had so many strikes. Eski protestasyon ek strike rezoud problenm? I met en presyon, wi, pour azir, me i annan son lezot lenpak osi ki vini avek. Eski zot pa krwar pour dir merit entrodwir petet en license pour bann dimoun ki pe vin bann HR, ki letan pour deal avek bann problenm dimoun, zot pour deal avek dan tou dimansyon, pa zis dan sa laspe konman zis en travayer, me konman en imen osi? Annefe, la ki nou pe revwar nou lalwa lanplwa, e menm polisi pour recruitment travayer etranze. So, nou anvi kapab met serten obligasyon lo lanplwayer. Ok? I dan nou lalwa ki i bezwen annan bann fason travay ki armonize. Bon, bann industrial relation dan travay, be it avek manager, be it avek supervisor, be it ek line workers. So, once sa kadreman kapab set, mon krwar nou a kapab trouv en pe laklerte, e sa bann konplent ki ozordi nou pe war lo medya sosyal, oubyen pe vin direk kot lanplwa, i pou kapab settle oubyen deal o nivo lorganizasyon. E ki nou vwar ozordi, nou pe koz lakonpannyen ki annan HR. Me mind you ki i annan bokou bann biznes ki napa HR. E nou pe koz kontra, sa lanplwayer, vre, son lentansyon se fer biznes, mon envesti, me ler ou demann li, do you know, ou konnen kwa ki mars avek anploy en dimoun? En kontra, en payslip, oubyen tir son taks, oubyen pey son pension, e annan lanplwayer, i pa konnen. You see, so nou annan en pe defayans, e i annan en bon pe louvraz ki nou pe fer. Eski zot, zot 100% deryer bann travayer Seselwa, ouswa zot, parey bann dimoun i dir, zot pe tay deryer bann manager lotel, ki mannyer zot dekrir sa? Mon larepons pour sa, se ki nou en departman, nou en minister ki la pour defann en Employment Act e nenport ki polisi ki annan pour fer e ki regilariz travay dan Sesel. Konplent, wi, i kapab ganny fer, i enportan i ganny fer. Persepsyon, i annan bokou deor. Eski sa persepsyon i vre oubyen non? Mwan, mon pou dir ou ki nou, nou en minister ki defann tou nou travayer, ki apel nou Seselwa oubyen ki etranze. Si vre ou annan en kontra e ou dir pour dir, oubyen ou pe konplent ki en serten kondisyon lo kontra in ganny kase, ou trouv ou pe fer keksoz an plis ki pa lo kontra, byensir nou pou take sa lanplwayer to task. E ki mannyer nou take sa lanplwayer to task, nou pou dir li ki la i annan en breach, either nou enforce, either sa travayer i met son grievance. Ler mon pe koz enforcement, meaning nou dir ou en fwa, de fwa, trwa fwa, byensir an ekri, e si napa compliance, ou pe ganny prosekite. Me si sa travayer li, sa en lot larout, i deside met en case, savedir i anrezistre en case kot Minister Lanplwa, sa la ou envit sa travayer ki annan sa konplent, ou anmenn sa lanplwayer pour ki i travay, i annan en medyasyon ki ganny pase. La dan sa medyasyon, sa travayer li met son pwen, e sa lanplwayer li defann si i feel i bezwen defann. Si napa settlement, la kot en sertifika i ganny donnen, e sa case i al pli lwen, kot tribinal. Ki bann fason monitoring petet ki zot fer dan bann landrwa travay partou pour asire ki sa bann kondisyon, sa bann kontra i ganny respekte? To be frank avek ou, nou bezwen realis. Sesel, nou annan nou plis ki 12,000 biznes. Plis ki 12,000 lanplwayer. E diferan groser dan tou sekter. E nou annan nou en lafors lenspekter, 12 dimoun. So, ou annan diferan vizit ki ou fer dan en lannen. Ou annan premye vizit, ou annan vizit routin, ou annan vizit lenvestigasyon, ou annan vizit konplent, ou annan ta monitoring, ou annan ta. So, ou kapab mazinen, eski ou pou kapab 12 dimoun pour vizit 12,000 biznes dan en peryod 12 mwan? Ou annan konstrent transpor, ou annan COVID ki la avek nou. So, nou bezwen realis, me i nou plan pour fer sir ki monitoring i ganny fer dan tou landrwa travay. E byensir, nou remersi bann dimoun ki anmenn konplent devan kort, i ed nou pour ariv serten landrwa ki nou pa ankor arive. Nou pou bezwen dakor ki ena en parti dimoun ki zot pa pou kapab ganny anplwaye serten landrwa. Par egzanp, ena serten lotel, zot regilasyon li tre strik. Si ou lo ladrog, lo metadon, ou pa pou kapab ganny anplwaye dan lotel. Oubyen si ou'n ganny convicted pour en zafer vol, ou pa pou kapab ganny anplwaye. So, eski zot ena sa de lalis oubyen zot met tou dan en sel panye konmsi, pour dir ki tan dimoun pe rod travay? Kan nou konnen nou, reelman, ki en parti dimoun pa pou kapab al dan serten job. Se sa kalite analiz ki ganny fer ler sa bann kandida i vin anrezistre. E se pour sa rezon osi ki ou pou vwar ki kanmenm ou pou dir i annan 500 dimoun lo Mahé, me pa sa 500 dimoun ki pou kapab neseserman ganny plase dan serten landrwa. So, i annan sa bann lenformasyon ki ganny kategorize avan ki en plasman i ganny fer. E osi, la prezan, i osi vin en lot pwen kestyon kot prezan, ki mannyer ou sey al travay ek sa bann kategori group dimoun ki difisil pour plas zot, pour vwar kote ki annan en mankman la, petet i annan pour fer avek kalifikasyon, training, kot la i vin sa bann lezot demars anver reskilling osi. I annan plas travay pour diferan nivo, e osi sa bann plas travay, byensir, i vin avek son nivo kalifikasyon. E alors, pour sa bann dimoun ki'n anrezistre pe rod en lanplwa, definitivman, la i vin kot zot bezwen gete ki nivo pli o zot annan, ki bann leksperyans zot annan, e sa louvraz li ki pe ganny demande, ki zot kapab prezan then konsidere pour zot kapab swa apply or ganny plase. E nou vwar pour dir ki i annan en bon pe sa bann louvraz kot i pe demann nou, pa neseserman gran kalifikasyon, me i vin avek osi serten nivo, ou kapab dir, motivasyon, akoz sa anplwayer, se sa ki i pe rode, i pe rod en travayer ki, wi, i annan sa bagaz basic, parey nou dir, me osi prezan i pou kapab rely lo sa dimoun, annan sa consistency pour kapab delivre dan sa louvraz. So sa bann job seeker i bezwen kapab osi vin avek sa latitid ki neseser pour zot kapab then antre dan louvraz e perform dan sa louvraz. Petet ki mesaz ki zot annan pour anvoye avek bann zenn? Se ki mon kapab dir avek bann zenn, se ki si zot pran zot letid o serye, parski ler zot annan zot kalifikasyon, zot mye plase pour zot kapab al lo marse lanplwa e pour zot antre dan bann pozisyon. Sa i fasilite osi sa plasman atraver bann scheme ki nou annan, My First Job, kot i anrezistre bann graduate. E nou vwar kot bann graduate i ganny plase lannen apre lannen, bokou pli fasilman ler zot annan, konpran, zot sa kalifikasyon, olye en dimoun ki li i napa sa bagaz. Kot la nou pe bezwen ale vwar kote ki li kapab ganny plase pour li ganny sa training neseser. E nou, nou la pour nou fasilit lanplwa, pour promot bann loportinite lanplwa. So ler osi parey ler nou pe vwar bann demann travay etranze, kot nou touzour pe lyez avek seksyon ki fer lanrezistreman pour gete si napa bann dimoun ki'n anrezistre, nou ti ava osi pas sa mesaz avek zot pour zot sezi sa loportinite. Premyerman, al sa bann interview, pa swazir neseserman, akoz nou vwar pour dir bokou zot i krwar pe swazir louvraz, e nou vwar ki louvraz isi annan, me sa bann dimoun pa enterese neseserman pour al dan sa bann sekter. Alor sa i en fakter osi ki nou ti a voudre zot reflesir lo la e pran sa bann loportinite. E si zot in ganny plase dan en louvraz, delivre e perform a la oter ki, konnen zot reste dan sa louvraz. Akoz i annan en lot konponan osi ki nou pe osi promote, e sa se ki bann dimoun ki dan louvraz, bann Seselwa, ki zot ganny promote e zot eventually ranplas serten bann etranze lo nivo managerial ek supervisory. So sa en keksoz ki nou pe met bokou plis lanfaz lo la. In fact, la nou pe al revwar nou polisi lokalizasyon, kot nou pe met plis lanfaz, pa zis lo nivo managerial ek supervisory ki nou ti pe fer avan, me plito across level, kot pour nou kapab ganny plis dimoun ki ganny promosyon, ki ranplas etranze. Ti ganny dir pour dir pour napa okenn GOP ki pou ganny aprouve sa lannen boner la. Koriz mwan petet si mon mal. Petet konbyen GOP ki'n ganny donnen la depi lannen in konmanse ziska la? E akoz? Premyerman, mon ti a voudre fer sa koreksyon, parski avek sa revizyon dan GOP framework, lanfaz, parey mon dir, in ganny mete lo fer tou sa bann laplikasyon, sirtou i annan en pe ki ti pe al direk kot imigrasyon, pas atraver lanplwa, pour nou kapab promot sa bann louvraz parmi Seselwa ki pe rod en lanplwa. Me kot i annan sa mankman, or kot napa ase dimoun pour met dan sa bann plas, la nou pou bezwen travay ek sa biznes e donn zot serten laprouvasyon. Otherwise, lekonomi pou tonbe. Nou bezwen kapab etabli sa balans. E se sa kot Departman Lanplwa prezan li i vini touzour kot nou pe fer sa travay dan en fason kot travayer ki pe rod en lanplwa Seselwa, zot kapab benefisye, me osi sa anplwayer, son biznes li, i kapab operate. E an se ki konsern laprouvasyon, depi Zanvye ziska 14 Me, apepre 2681. E si mon zis met en lanfaz la ki nou ti ganny nou apepre 4738, yeah, demann pour travayer etranze. E laprouvasyon in ganny donnen pour 2681. So, si nou pou gete apepre, nou pou dir, nou pe konsider zis an mwayenn en 65% dan bann demann ki pe vini. Nou'n tande ki i annan serten travayer, manager etranze ki maltret Seselwa, ki, parey zot dir, zot pas martir. E zot pa kapab koze, akoz si zot koze, zot pou ganny met deor. E osi bann businessman Seselwa osi, ki petet pe maltret zot bann travayer, e travayer pa kapab koze. Annan de ler zot al lo Facebook, akoz zot pas atraver lezot dimoun pour pas sa mesaz dan zot plas. Nou pa pran li alalezer. Si nou annan konplent ki'n antre, definitivman la nou bezwen vwar, be eski alors nou bezwen annan en tel, or nou pou toler en tel kalite konportman par tel travayer etranze. So, depandan lo outcome of lenvestigasyon, nou prezan nou pran en desizyon vizavi sa pos, kot nou gete prezan la si i annan en lot desizyon alternativ kot sa pos i pa ganny aprouve, ou sinon sa pos i aprouve, me selman sa dimoun then ki okip sa pos, li, i pa neseserman ganny aprouve. Nou'n ganny plizyer konplent kont plizyer GM, pa enn, plizyer GM. I annan lenstans dan lepase kot nou'n call in, nou'n donn en dele letan pour li improve, i pa'n improve, job i pa'n renew. Me selman fodre nou fer en diferans ant en pos pour en travayer etranze ek en dimoun ki dan sa pos. Nou lalwa, nou lalwa lanplwa, mannyer i ete ozordi, minister i get sa pos. Sa demann ki sa lanplwayer in vin kot nou, i dir mon bezwen en dimoun kalifye, mon'n rode lokal lo marse lanplwa, mon pa'n gannyen, e mon pe demann permisyon pour fer vini en etranze. Pran li dan lenstans en GM. So, let's say, i ganny laprouval, i pour li recruit en GM etranze. So, nou aprouval i pour met en travayer etranze dan sa pos. Nou lalwa i fini la li. Prezan ler pour fer vini sa dimoun, sa dimoun i annan kekfwa bad character, move latitid, la kot sa diskisyon ant lanplwa ek imigrasyon i antre. Konman ou war en konplent, mon pe konplent etranze, piblik i anvi minister, next day, met sa dimoun lo avyon, fer ale. Me eski sa i the right way? Eski dan norm enternasyonalman ki nou bezwen swiv? Eski sa i bon pour nou lekonomi? Eski sa i bon pour nou repitasyon? Si nou koz lo lanplwayer Seselwa, wi, nou annan lanplwayer Seselwa ki kontinyelman anploy dimoun pa peye. I ariv le 5, i napa larzan. Selman, i kapab fer ou travay pour en mwan. I mal. E ler ou dir li, kekfwa travayer dir, mon anmenn ou kot lanplwa, kekfwa i pou fer serten nou, be al kot lanplwa, mon konn zot sa bann dimoun kot lanplwa. I pou fer ou krwar, konman dir, i annan koneksyon. Me mwan depi ler mon, sorry, mon dan sa pos, napa faver pour personn. Ou'n kas lalwa lanplwa, ou'n kas lalwa lanplwa. E si bezwen met en kes prosekisyon kont ou, nou met nou kes prosekisyon. E byensir, pa tou lofans ki nou pou taye met en kes prosekisyon. Nou bezwen travay avek ou, fer ou konpran ki ou en lanplwayer, ou annan en devwar. Ou anvi ou travayer respe ou, be selman ou bezwen respe drwa ou travayer. I ariv lafen lemwan, ou bezwen pey li, pa esper le 5, le 6 lot mwan pour pey li. Pa esper li al fer protestasyon. So, i bann responsabilite ki par ler ou trouv en lanplwayer, ou dir kekfwa nou prop Seselwa tret nou prop Seselwa, i a konpran kanmarad, me i pa leka. Kekfwa nou pe dir, nou per, nou pa konnen kot pour ale. Nou annan en nimero hotline ki 282 34 00. Sa i zis bann lenspekter ki pou reponn sa call. Pa bezwen ou dir nou lekel ou non. Ou kapab reste anonim. Ou bezwen zis dir nou ki ou konplent i about. Byensir, nou pou bezwen konnen kote. Nou pou kapab desifre. Ou bezwen dir nou, be kote sa landrwa, e nou fer nou envestigasyon, e dan nou prensip, the way nou operate, nou pa sipoze dir en anplwayer, okenn lenspekter pa sipoze dir lanplwayer, tel dimoun ou tel travayer in call mwan, i dir ou pe fer li sa, ou pe fer li sa. Pa sipoze arive. Nou menm, nou, kekfwa nou pe konpet etranze pe fer sa ek Seselwa, kan nou menm, nou bezwen aranz nou, get lafason nou pe fer. Nou'n koz bokou lo lanplwayer, i annan bokou labi osi lo kote travayer, espesyalman si nou pou koz lo special leave, ler ou al dan izolasyon oubyen karantenn, atraver en kontak ki ou'n kapab gannyen ek en zanmi, oubyen ou menm ou'n teste pozitiv. Mon krwar lapres, press conference Lasante i koz byen, annou pran nou responsabilite. I en kou, i en kou vre, i en proteksyon ki nou'n donn bann dimoun, tou dimoun, me selman i en proteksyon ki nou bezwen servi li byen. Kantmenm nou trouv lanplwayer i fristre, me i osi i annan en perd ki i pe fer. Akoz ler ou dan special leave pour 14 zour, i bezwen rod en dimoun pour ranplas sa 14 zour. Nou'n koz bokou lo lotel. Me nou bezwen trouv sa lenpak special leave lo lotel. Kliyan pe antre, mon occupancy rate i high, mon annan mwan 50 travayer e ladan 25 i lo COVID leave. So nou bezwen fran, eski mon tap laport, mon rod led ek minister pour mon fer vini en task force? La i bann rezon, bann desizyon, bann konsiderasyon ki nou pran. Akoz ou pe al special leave la. Dan menm tan, ou dan sa landrwa travay, ou konn ou. Me ler ou kont senk dimoun ki ou'n ganny kontak dan senk lezot landrwa travay. So, i annan en lenpak lo lekonomi. Nou pe diskite o nivo gouvernman, o nivo minister, ki mannyer pour adres sa bann labi ki annan. Me selman, i pa bann desizyon fasil. I pa bann desizyon fasil ki nou konnen, pran li pour benefisye pei, nou pou ganny konplent, nou pou ganny kritike. But nou bezwen aksepte, akoz nou anvi protez toulede, lanplwayer, travayer, lavansman nou lekonomi. So, yes. Nou'n koz lo COVID, nou konnen pour dir i annan bann zanfan ki ganny anvoye dan lakour akoz zot in teste pozitiv ouswa zot an kontak. Me selman bann paran pe travay, bann zanfan, serten anplwayer pa le les bann paran al vey zot zanfan. Ek COVID, sitiasyon COVID mannyer i ete la, nou konnen i annan serten daycare ki'n ganny demande pour fermen, childminder pour fermen. E byensir, ler sa zanfan, sa leta, sa antite in ganny demande pour fermen, lasante pou demann sa paran reste ek son zanfan, si napa personn pour veye. E sertifika lasante pour izolasyon ek karantenn, i pou kouver sa paran. E si en lord, en direktiv lasante, sa lanplwayer napa drwa refize. Konpran? Me parey nou'n koz lo labi, i annan serten labi vre kot ou trouv serten paran in al de, trwa fwa, kat fwa, senk fwa dan karantenn, dan izolasyon. Prezan, ou bezwen mazin, lanplwayer bezwen mazin li long term. Parey mon dir ou, i annan en kou, i bezwen kouver ou saler ki ler ou pa la, anmenmtan pey en casual pour kouver ler dan sa labsans. Ek en biznes ki pa pe fer profi oubyen profi pa pe ogmante, i bezwen mazinen fer son legzersis, eski mon kapab soutenir sa kalite fason fer? Me selman, si ou pe demann mwan, eski lanplwayer i annan drwa refiz en paran al dan lakour pour reste ek son zanfan, pour rezon karantenn? Non. Ki pozisyon minister lo laplikasyon redundancy ki Air Seychelles in fer avek Minister Lanplwa? Air Seychelles i annan en plan stratezi pour li kapab anmenn son lekor pour vin soutenab. E dan sa plan, dan bann stratezi ki annan, byensir pour redwir headcount, i enn sa stratezi. E i pou tous tou son departman. Sa ki nou, nou'n aprann, i pou tous tou son departman. Premye, in konmans avek depar volonter, ki ti annan apepre 50 dimoun ki ti aksepte sa package pour depar. E dezyenm faz, I believe, i redwir lakantite pilot ki zot annan. Parey ti'n ganny dir lo medya, se ki nou'n resevwar en let ki eksprim lentansyon Air Seychelles pour fer redundant 11 pilot. So, sa ti en let lentansyon, ti napa okenn non atase avek, ti napa okenn kriter atase avek. bazik bann lezot kominikasyon ki Air Seychelles in kontinyen annan. I believe ki sa semenn ki la, i pou fini vin ek en la, i pou anvoy nou en lalis 11 non, e bezwen montre nou klerman kriter ki'n servi pour li ganny sa 11 dimoun ki pe propoze pour fer zot redundant. So, so far, la ozordi, napa okenn meeting ki'n ganny fer between lanplwa, sa bann travayer oubyen management Air Seychelles lo kote redundancy. Si nou pou koz lo grievance, nou annan grievance ki'n ganny mete par travayer Air Seychelles, enn i zot kontra ki'n ganny varye, ki i annan serten clause, kondisyon ki zot pa dakor ladan. De, i annan bann pilot ki zot in met grievance akoz zot ti annan zot en varyasyon ki ti pou ale up to end of April, lo term zot saler ki'n redwir, e zot trouv zot ki zot ankor pe ganny en saler redwir, menm apre Avril, ki sa i en grievance ki pa ankor pase, me selman zot in depoz kot nou. E vwala, se avek sa mesaz par Departman Lanplwa ki nou ariv a lafen nou progranm News Extra pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv e bonswar.